Сентябрь 1-ӧд лунсянь Сыктывкарса быд школаын воссясны кадетъяслӧн классъяс, котыртасны военно-патриотическӧй клубъяс. Талун республикаын тайӧ ӧтмунӧмӧ пырӧны матӧ 150 сюрс ныв-зон. Медся уна классыс восьтӧма Воркутаын, а Сосногорск да Чилимдін районса Мӧскашорын восьтӧма кадетъяслӧн профильнӧй школаяс. Уджын медшӧр туйвизьяс: военнӧй дасьтӧм да чужан му радейтны велӧдӧм. Оланпас видлалісны Канму сӧветын, примитлісны сійӧс 2015-ӧд воын. Ӧкмыс воӧн ӧтмунӧмыс вежсис. За 9 лет реализации этого закона Ӧкмыс воӧн вежсис странаын олӧм, ставсӧ ӧтвыв босьтӧмӧн: торъя военнӧй операция, кадетъяслӧн туйвизьыс вынсяліс, кужанлуннысӧ кутісны ёнджыка пыдди пуктыны. Но эмӧсь и мытшӧдъяс: колӧ выльмӧдны эмбур, тренируйтчан залъяс дасьтыны. Но медшӧрыс — оз тырмыны велӧдысьяс. Таын вермасны отсавны торъя военнӧй операциялӧн ветеранъяс. Найӧс мӧвпалӧны зіля кыскыны челядькӧд уджӧ. Сентябрь медводдза лунсянь школаясын кутасны велӧдны безопасность да отсӧг сетӧм.